Abatuura okuruga omu byaro bitari bimwe na bimwe omuri tauni kanso ya Kafunjo Miramu omuri Ruhama Ntungamo nibagira ngu ku baatungire tauni kanso ekabesiimisa barikumanya ngu ekicweka kyabo kyaza kutunguuka ngu beitu okwiha omu mwaka gw'enkumi ibiri 17 n'eriizooba tihaine ekyarahindukireho. Kwonka ahabw'okuburamu amashanyarazi, abantu nibatiina kuruga omu yindi emyanya ey'ahare kwija kukoreramu, mbwenu ebi twakoze byona twaburamu entaasya. Nyine enju aha round about hariya. emiryango mukaaga, esente ezikurugamu nizipangisa omwanya ogurimu amashanyarazi Kafunjo ekishengye kimwe. Nitwegura obucoori oshanga batwekire amabega nituza Kafunjo kusiisa. Nibashoboorora ngu ekirikubashaasha n'okushanga na n'eirwariro ryabo erya Kafunjo Health Centre eya kashatu tirikubaasa kubasyaho obuheereza burungi bw'eby'amagara kandi n'eishomero ryabo erya St John Baptist Vocational Secondary School abaana tibarikubaasa kushoma kompyuta na Prep ahabw'okubura amashanyarazi. Eirwariro rikatandika aha esente tu, ryaija ryakura twaba turi aha esente siri kwonka twaguma tutunga obuheereza bwa esente tu, emibazi ni mikye kandi abarwaire twine baingi. Baatugira ngu abakazi nibaija kuguma nibazaariramu na baayenda kushemezibwa nibashemezibwa. Kwonka soora nizihwa amaani oshanga omunaasi ahembire akatooki obumwe ak'esimu nainga tooki ezi eza buriijo. Mbwenu bagira bati amashanyarazi ebintu bibonere. Twarikugyema kwonka nitugamba ngu kutwakubona amashanyarazi naitwe tukanurirwa tukayongyera kukunda gavumenti yaitu. Henry Zinkuratide, omuny'ishengyero wa Ruhaama ei tauni kanso egi erikushangwa, naagira ngu barimu nibakora ekirikubasika okureeba ngu abantu aba baatunga obuheereza. Garimu, kwihaho haine ei gatakahikire. Kandi nigaija kuhika ahabw'okuba maapu tukagikora, maapu tugiine, kandi baija baarambura, baija baagaruka baarabamu. Mbwenu abantu bo nibeetenga okugumisiriza. Kafunjo Mirama Town Council ekatandikwaho omu mwaka gw'enkumi ibiri 17 kandi eri aha nsharo ya Uganda na Rwanda. Ahabwa TV West, ndi Elias Rutugusa.